Semenjak sawah depan rumah dipanen, akhir-akhir ini kucingku tuh seneng banget main di sawah dan hampir selalu pulang dalam kondisi basah kuyup. Belum lagi karena cuaca yang tidak menentu, yang hari ini bisa hujan, setelah hujan bisa langsung panas terik, jadi rawan banget kena flu. Ini pulang dari main aja langsung basah kuyup, gimana gak khawatir? Apalagi baru aja sembuh dari flu, karena kemarin parah banget, nyampe bersin ngeluarin kayak cairan merah gitu. Mengantisipasi hal-hal kemarin terjadi lagi, jadi sekarang aku sudah siaga. Sekarang aku stok Blue Guard dari Golden Paw. Soalnya kemarin itu kucingku malah flu parah. Aku kasih produk ini dan alhamdulillah pemulihannya cepat. Kenapa aku milih Blue Guard dari Golden Paw? Soalnya dia punya 12 imun booster dan 7 benefit, diantaranya ada vitamin B, vitamin B kompleks, vitamin C, kalsium yang ampuh untuk meredakan dan sembuhkan flu kucingku. Selain itu juga bisa buat nambah imun, makanya aku sepercaya itu buat nyetok Blue Guard ini. Karena ini formula terbaru, jadi untuk rasa lebih bersahabat. Pas diminum juga gak bikin ngereok dan gak bikin mulut berbusa. Jadi solusi yang nyaman dan efektif untuk bantu kucingku kembali ceria.